Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh chi taw taw te laˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ ca. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te gaˇ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca ve pa taw, nawˬ ve kanˇ paˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chaw yaˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hk'a biˇ cawˬ la ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ g'a hkanˍ cawˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ g'a suh cawˇ ve venˇbaˆ pa taw leh, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpehˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi laˬ ve law k'o, Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ ve leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˉ leh suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, 50 nyi gaˬ htaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh Awˬ ha hpu kanˉ k'awꞈ caˉ te ve awˬ yanˇ awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a ve. Chi pa taw leh Awˬ ha hpu laˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo kanˉ k'awꞈ te la ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ ha hpu chi yawˇ kanˉ te ve awˬ ceuˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yawˇ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le, maˇ yonˍ sheˍ ve chaw, G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu kanˉ te piˇ, yawˇ hui geh lo Awˬ ha hpu kanˉ te piˇ ve leh, awˬ leh meuˇ, Awˬ, ngaˬ hui aˬ hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha cawˬ ve law, awˬ, ngaˬ hui a ga laˇ g'a ve awˬ tehˬ awˬ na kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha cawˬ ve law tehꞈ shiˍ la leh k'awꞈ la tuˬ ve Awˬ ha hpu chi kanˉ chi hk'e te ve maˇ yonˍ ve chaw aꞈ le. Chi pa taw leh, maˇ yonˍ sheˍ ve chaw aꞈ nyi maˇ teˇ pawˆ teˇ ca nyiˉ tiˍ ca ba hk'aˉ ve leh, bon yaˇ ca hpehꞈ la tuˬ te aꞈ k'oˆ ve chaw hpehꞈ maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Awˬ ha hpu yawˇ geh chehˇ leh, awˬ meuˇ awˬ meuˇ kanˉ te piˇ ve pa taw yawˇ na g'a leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ la ve oˇ ve chi Awˬ ha hpu te chehˇ ve, chi ve chi awˬ yanˇ yehˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, suhˍ paˇ neˇ la htaˇ, Awˬ ha hpu kanˉ te ve oˇ ve yawˇ awˬ hk'aw biˇ la leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a ve, Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ a leh suh ve kaꞈ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o vaiˇ jaˇ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kaˇ leh kaꞈ teˇ pawˆ teˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve kaꞈ cawˬ. Chi pa taw leh Awˬ ha hpu kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha geh lo hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve aꞈ, hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve Awˬ ha hpu te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve chi awˬ yanˇ yehˇ ve mehˍ le. Awˬ ha hpu laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve mehˍ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh awˬ yanˇ yehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu aꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ chehˇ ve nyi ma taˇ luˬ, nyi ma taˇ i le. Awˬ ha hpu kaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ geh lo ga laˇ chehˇ ve, Awˬ ha hpu kaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ geh lo kanˉ teˇ geh te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ peuˬ taˉ leh, Awˬ ha hpu chi kanˉ te ve awˬ hk'aw nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ lawn kaˇ leh, Awˬ ha hpu kanˉ te piˇ ve htaꞈ g'a leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kaˇ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ laˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ la leh cuˬ dawˆ ve. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ law k'o, Awˬ ha hpu chi nawˬ ve nyi ma hk'aw loꞈ la laˇ leh, kanˉ te laˇ cuˬ dawˆ laˇ leh, nawˬ htaꞈ yawˇ mawˇ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha mawˇ hpehꞈ ve tehꞈ yeunˇ laˇ ve pa taw leh, nawˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ law k'o, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw ngaˬ lehˬ G'uiˬsha yaˇ maˇ heˆ hehˉ k'oˆ ve chaw naˍ naˆ maˇ cawˬ pawˆ ve. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha yaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo naˍ naˆ cawˬ la ve le. Tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ la ve k'o, ngaˬ huiˉ ma ve awˬ pa awˬ e tehꞈ tehꞈ ve, awˬ pa caˉ awˬ e caˉ maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ pa awˬ e tehꞈ tehꞈ ve ngaˬ huiˉ ma paw a laˇ ve, ngaˬ huiˉ ma hu a laˇ ve htaꞈ, nawˬ chi hpaˇ ve yaˇ, nawˬ chi ma ve yaˇ maˇ heˆ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai piˇ le. A yoˬ leh k'oˆ ma le, ngaˬ meh a chi hpaˇ ve yaˇ maˇ heˆ leh k'oˆ ma le, a chi hpaˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve, a chi hpaˇ maˇ te, chi hk'e oˇ hk'e ve k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw peu she chi hiˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh yawˇ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ pa awˬ e tehꞈ ngaˬ huiˉ ma shiˍ awˬ pa taw shu hk'aˬ hk'e k'oˆ keu laˇ kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ heˆ awˬ chi ngaˬ pa ngaˬ e tehꞈ ngaˬ huiˉ ma nyi ma awˬ hk'aw naˍ naˆ cawˬ ve k'oˆ ve yonˍ g'a ve le. Hk'e k'o hk'e leh nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ laˇ k'o, Awˬ ha hpu chi nawˬ jawˬ maˇ jawˬ leh awˬ to hk'aˬ hk'e k'ai maˇ k'ai leh, hpuˇ jaw mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ ประสบการณ์ nawˬ awˬ hk'aw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ awˬ hk'aw Awˬ ha hpu chehˇ la ve nawˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ a k'o, chi pa taw leh oˇ ve yoˬ Awˬ ha hpu oˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma geh lo shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ga laˇ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve law tehꞈ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha yaˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve law tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ cawˬ leh, zuhꞈ ehˍ te yonˍ g'a ve chi Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve chi ve teˇ maˬ haꞈ k'oˆ chehˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ k'oˆ chehˇ le. Ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo te laˇ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma daꞈ kehˬ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh neˇ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai leh, mvuhˇ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ mvuhˇ nyi mvuhˇ ve teˇ g'aˇ venˇbaˆ te chehˇ ve k'oˆ leh ca taiˍ ve chi, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve pa taw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ-e-oˬ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha maˇ nyi mawˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ nyi mawˬ ve k'o, ngaˬ huiˉ ma nyi a htaˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve, ngaˬ huiˉ ma awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve htaꞈ nyi mawˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh neˇ chi G'uiˬsha geh k'ai nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ taˍ ve chaw maˇ g'a, hpehꞈ k'ai maˇ g'a, leh maˇ kaꞈ maˇ te-o, yawˇ kaꞈ shiˍ ve maˇ g'a ve tehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma geh lo k'awꞈ laˬ leh ca k'awꞈ taˍ la k'o neˇ ce le. Nawˬ hk'e nyi shuˉ dawˬ chehˇ sheˍ ve, nawˬ hk'e tzuhˬ dawˬ chehˇ sheˍ ve, nawˬ shu htaꞈ deˇ daꞈ chehˇ sheˍ ve, nawˬ bon yehˬ naˉ maˇ k'ai, nawˬ lehˬ G'uiˬsha yaˇ maˇ heˆ taˍ k'oˆ la ve. Oˇ hk'e te la ngaˬ huiˉ ma nyi ma hk'aw dawˇ la ve, a yoˬ leh k'o meh le ngaˬ ve bon kaꞈ maˇ lawˬ gaˇ maˇ hk'e k'ai le. Oˇ ve chi ความรู้สึก leh jawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ huiˉ ma awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve laˇ g'aˇ va ve, ngaˬ huiˉ ma awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va ve. Chi htaꞈ pa taw leh, chi hk'e ca te la, chi hk'e ca k'oˆ la ve, chi ve teˇ ceuˬ k'awꞈ ca te la ve neˇ chi awˬ lawn k'o yawˇ G'uiˬsha geh ca k'oˆ maˇ g'a pa taw, nyi nawˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve, nawˬ lehˬ suh kaꞈ moˍ naˆ awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ yoˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ ca gaˬ taˍ k'oˆ la, a yoˬ leh k'o ma le hk'e la ve. Oˇ ve chi awˬ maˇ neˇ geh awˬ paˇ shawˍ ve naˉ le. Oˇ hk'e le ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na law k'o ngaˬ hui ve jawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ yuˬ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ-e-oˬ k'oˆ ve htaꞈ gaˬ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi hk'e te piˇ laˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ heˍ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ awˬ lawn k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma ve chehˇ kuiˬ yoˬ k'oˆ ve moˍ naˆ awˬ hk'aw maˇ heˆ. Ngaˬ huiˉ ma ve jawˬ caˆ te leh neˇ ngaˬ huiˉ ma ve uˉ k'oˍ k'aw uˉ nawˬ nehˆ hk'aw tawˇ ca yaw keu la ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh, a loˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha yaˇ kaꞈ maˇ heˆ law, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ chi htaꞈ pa taw leh, peu teˇ pawˆ awˬ nu k'ai k'o leh yaꞈ piˇ-oˬ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ ca chi hk'e te k'ai tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma uˉ k'oˍ hk'aw hk'e ca k'oˆ la, uˉ nawˬ nehˆ hk'aw dawˇ hk'aˇ chi hk'e ca loꞈ la laˇ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw te leh ngaˬ huiˉ ma g'aꞈ cawˇ ve dawˇ hk'aˇ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma maˇ uˉ peunˍ tcuh cawˇ ve. Awˬ lawn k'o, dawˇ hk'aˇ chi hk'e le ve ngaˬ huiˉ ma uˉ peunˍ a laˇ k'o, ngaˬ hui chi G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve chi i k'ai ve k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve i k'ai a laˇ k'o, hpehꞈ la kuiˬ hpehꞈ la cawˇ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ tawˆ la kuiˬ tawˆ la cawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yonˍ ve i k'ai neˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te ve htaꞈ pa taw leh le, chi hk'e hpehꞈ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ law k'o, Awˬ ha hpu chi ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, awˬ shehˍ hpaˇ yeuˉ ve, chi ve lehˬ G'uiˬsha mawˇ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve k'oˆ gaˇ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le. Leh ngaˬ k'oˆ chehˇ ve le laiˉ pawˆ shu neˇ te kuiˬ awˬ ca k'ai kaꞈ, nawˬ huiˉ ma maˇ k'oˆ kaꞈ shu shiˍ ve k'o teˇ pawˆ teˇ kaꞈ, oˇ neˇ te paˍ oˇ ve shiˍ ve. Nawˬ huiˉ ma lehˬ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ law k'ai a laˇ ceh kaꞈ shu shiˍ ve le. Neˇ chehˇ a kuiˬ awˬ nawˬ huiˉ ma ca k'ai cawˇ ve kaꞈ, neˇ kaꞈ k'awꞈ shiˍ sheˍ ve k'o, nawˬ huiˉ ma le ngaˬ huiˉ ma chaw G'uiˬsha ve mawˇ awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve mehˍ tehꞈ yawˇ k'awꞈ shiˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, chi ve chaw Awˬ ha hpu ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˆ la ve. Chi ve laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ le, Awˬ ha hpu kanˉ te ve chaw yaˇ awˬ hk'aw nyi shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, Awˬ ha hpu kanˉ te ve awˬ hk'aw, chaw yaˇ awˬ hk'aw kanˉ te ve hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law, nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ law k'o, ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ te leh shaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve kanˉ te ve. Chi ve teˇ maˬ Awˬ ha hpu kanˉ te ve. Chi ve chi awˬ yanˇ yehˇ ve mehˍ laˇ, suh htaˇ hk'a gaˬ teˇ ceuˬ ceuˬ law k'o, ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ baˬ maˇ g'a. Venˇbaˆ G'uiˬsha geh lawˬ tehꞈ yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ lawˬ kaꞈ lawˬ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hpehˇ baˬ maˇ g'a. Nawˇ la k'o chehˇ a laˇ ve, nawˇ la k'o te a laˇ ve le, chi hk'e tiˉ hpehꞈ chehˇ ve. Chi hk'e le ve chi suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ huiˉ ma G'uiˬsha geh g'a cawˇ caˇ leh, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw daꞈ kehˬ la tuˬ ve Awˬ ha hpu pa laˇ tuˬ ve chi ngaˬ huiˉ ma g'a te ve. Chi pa taw suh htaˇ hk'a gaˬ te ve Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shuˍ la tuˬ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ ngaˬ huiˉ ma te laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ yanˇ yehˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo suh htaˇ hk'a gaˬ awˬ yanˇ yehˇ leh Awˬ ha hpu kanˉ te ve. Chi ve chi Awˬ ha hpu kanˉ te ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ cawˬ le leh ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hpoˆ meuˇ ve kaꞈ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ bawehˇ hk'aw teˇ bawehˇ tiˉ meuˇ kaꞈ shaˍ laꞈ laˬ leh, hk'a cawˇ cawˇ k'oˆ maˍ leh co teˇ hk'e nyiˇ hk'e bvuhꞈ keuˆ laˇ kaꞈ te g'a-oˬ ve k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ maˍ leh shaˍ laꞈ kaˇ ve jeˬ hpfuhˇ ve kaꞈ g'awˬ bvuhꞈ leh leh-oˬ ve htawˆ kaꞈ htawˆ keu laˇ kaꞈ na maˇ g'a sheˍ ve cawˬ ve le. A loˬ, maˇ na g'a puiˉ ve ngaˬ teˇ g'aˇ k'oˆ lehˬ k'oˆ leh hk'aw k'ai ve naˉ, oˇ hk'e le ve le. Hk'e k'o Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gu laˇ te laˇ chehˇ ve k'oˆ kaꞈ chi hk'e le ve yoˬ mehˍ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o vaiˇ jaˇ, Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ leh, oˇ nawˬ chi ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ pa taw chi pa k'oˆ laˇ k'o, nawˬ huiˉ ma teˇ pawˆ tiˉ pa g'a ve k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o pa maˇ g'a mehˍ. Hto pa g'a htaˇ gaˬ na g'a htaˇ gaˬ k'oˆ ve awˬ pon hto, aˉ suhˉ htaˇ kaꞈ hk'e tehꞈ shiˍ k'o, aˉ suhˉ htaˇ kaꞈ hk'e te leh hk'e k'ai lo k'oˆ lehˬ hk'e k'ai ve le. Yawˇ gaˬ la htaˇ gaˬ laˇ k'o, shu geh ca gaˬ e htaˇ gaˬ k'o hk'e leh yawˇ awˬ yanˇ yehˇ ve naˉ, chi hk'e le cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ tehˆ daꞈ leh nyi ma i tuˬ maˇ loˍ k'oˆ gaˇ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve chi. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw Awˬ ha hpu chehˇ ve chi na g'a leh yawˇ hk'aˇ suh k'ai tuˬ, nawˬ awˬ to ceh loˍ ve shu htaꞈ ca tehˆ tuˬ maˇ loˍ. Le, nawˬ to ceh loˍ ve shu ca tehˆ tuˬ maˇ loˍ. Shu k'oˆ hk'e hpehꞈ mawˬ peuˬ htawˇ ngaˬ k'oˆ hk'e maˇ hpehꞈ, ngaˬ lehˬ maˇ hpehꞈ, hawˉ taˇ ca dawˇ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ kaꞈ nawˬ hpehꞈ ve oˇ ve shu k'o shu hpehꞈ ve oˇ ve chi le. Shu awˬ vaiˇ leh g'uˇ suhˉ k'ai k'o yaꞈ piˇ, nawˬ g'uˇ suhˉ chehˇ la piˇ le, ngaˬ hui maˬ awˬ hk'a shaˍ yeˇ yaˇ k'ai ve, awˬ nu gaˬ awˬ yanˇ gaˬ law k'o nuˇ k'awꞈ lo gaˬ e tuˬ ve oˇ hk'e le ve chi awˬ ha hpu kanˉ te ve chi, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo suh htaˇ hk'a gaˬ te laˇ ve, peˬ laˇ pa laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shuˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai tuˬ ve awˬ ha hpu te laˇ ve awˬ ceuˬ chi ve chi awˬ yanˇ yehˇ ve mehˍ laˇ. Laꞈ tcuh laˬ puˇ paˆ puˇ paˆ puˇ paˆ maˇ te hpehꞈ la g'a k'oˆ gaˇ ve awˬ yanˇ yehˇ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 5:17 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ hk'a peu-eˬ awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˉ k'ai leh nyi loˬ, awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve chi, awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˉ k'ai ve oˇ ve nawˬ vaiˇ law k'o, nawˬ maˇ heuˆ gaˇ leh nawˬ maˇ dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha a loˍ maˇ heˆ tehꞈ nawˬ shiˍ leh nawˬ hpehˇ baˬ vaiˇ law k'o, paˍ vaiˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh awˬ hpehˇ baˬ te k'aꞈ shiˉ lai ve le, coˬ pawˆ kaꞈ chiˆ tiꞈ ve, coˬ pawˆ kaꞈ yuˬ tiꞈ ve, hpehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ hk'aˬ ve teˇ maˬ kaꞈ, oˇ hk'e le k'ai chehˇ law k'o, meuˇ aꞈ maˇ pa g'a ve naˉ, pa g'a htaˇ gaˬ k'o g'a kuiˬ shaˇ k'ai ve le. Oˇ hk'e le ve oˇ ve chi, nawˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu kanˉ te ve chi suh htaˇ hk'a gaˬ te ve awˬ ceuˬ awˬ ha hpu kanˉ te ve le. Leh chi ve awˬ hk'aw ca nyi nyi laˇ law k'o hk'e leh, awˇ maˬ teˇ maˬ awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ ha hpu kanˉ te ve awˬ lawn aꞈ kaꞈ chaw kaˬ lo shehˆ maˬ chi awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ ve le. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ leh awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ leh awˬ ha hpu biˇ ve, laˇ awˬ hkawˇ chi awˬ ha hpu biˇ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, awˬ ha hpu chi kaꞈ maˇ biˇ biˇ, oˇ nawˬ nehˆ maˇ biˇ biˇ hk'e le ve hehˉ hk'e le le k'ai k'o tawˇ hkawˇ chi le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e le ve teˇ ceuˬ caˉ daꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ ha hpu biˇ ve k'oˆ ve chi เต็มล้น leh เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ awˬ ha hpu biˇ sheˆ ve ngaˬ k'oˆ law k'o, awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'a ve, awˬ ha hpu uˉ peunˍ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a ve, oˇ hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ hk'e le hpehꞈ naˉ laˇ awˬ hkawˇ chi hk'e naˉ laˇ oˇ ve maˇ cawˬ leh, chi hk'e le ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ ha hpu kanˉ chi chi hk'e te ve. Hk'e k'o awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ aꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to awˬ piˍ mehˉ k'ai tuˬ ve chi awˬ hk'e leh awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve leh, awˬ to awˬ piˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve tehꞈ ngaˬ huiˉ ma na g'a tuˬ loˍ ve k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to awˬ piˍ, awˬ to awˬ piˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hawˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma na g'a tuˬ loˍ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ ceuˬ chi ve na g'a leh awˬ ceuˬ chi ve a yiˇ te g'a laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le peˬ pa k'ai tuˬ ve chi awˬ vaiˇ ve, chi ve maˇ na g'a laˇ law k'o hk'e leh, peˬ pa tuˬ ve chi awˬ na e ve k'oˆ gaˇ ve awˬ yanˇ yehˇ ve le na e ve. Hk'e k'o hk'e leh awˬ to awˬ piˍ chi awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma na g'a tuˬ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e te na g'a cawˇ le. Gaˍlaˍtiˆ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 13 awˬ hk'aw lo ca nyi nyi law k'o, Gaˍlaˍtiˆ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ piˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha caˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha caˇ ve k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ to awˬ piˍ teˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le le, caˇ ve k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ k'o naˉ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ piˍ chi G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ to awˬ piˍ awˬ to hpehꞈ ve k'o, a e leh, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ gaˬ laˇ k'o, bon lawˬ yaˇ gaˬ kaꞈ co lo dawˇ a paˉ kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ca chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, bon shehˇ pawˆ lawˬ kaꞈ ca chehˇ maˇ k'oˆ, co lo dawˇ a paˉ kaꞈ awˬ to chi zuhꞈ mehˍ ve g'aˇ hteꞈ a miˉ teˇ naꞈ maˇ k'awꞈ zuhꞈ ve pa taw leh zuhꞈ mehˍ, maˇ k'ai gaˇ yaꞈ piˇ a meuꞈ sha g'uˇ ve teˇ pawˆ e k'ai hk'a te zuhꞈ a taˍ sheˍ, ciˉ chehˇ a taˍ sheˍ k'o chi ve awˬ to awˬ piˍ mehˍ laˇ. Oˇ, awˬ shu taˇ pehˍ awˬ te kuiˬ awˬ ti a mawˬ laˇ k'o, a lo, mawˬ ha ve ceh kaꞈ nyi ma sha k'oˆ htaˇ k'ai gaˇ ve, loꞈ e gaˇ ve, te gaˇ jaˇ ve le. Chi ve chi awˬ to awˬ piˍ k'o ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ha hpu awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve, taˇ k'ai, taˇ k'ai, taˇ te, taˇ te k'oˆ laˇ chehˇ ve le, nawˬ hk'aˬ ve na tuˬ le. Oˇ ve teˇ maˬ chehˇ ve naˉ, awˬ to awˬ piˍ chi chi hk'e le ve ha lehˬ ve, shu mawˇ hk'awˇ a k'o nyi ma sha jaˇ ve le, yuˬ g'a laˇ k'o maˇ yuˬ g'a daꞈ htaˇ k'o pehˬ ve a lo, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ cawˬ leh hk'awˇ g'a maˇ cawˬ leh hk'awˇ ve le. Hk'awˇ a k'o nyi ma sha jaˇ ve, yawˇ yiꞈ cawˬ ve awˬ to awˬ piˍ chi venˇbaˆ hpehꞈ ve pa taw leh, chi hk'e ve teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'e leh shu aꞈ ca deˇ, shu aꞈ deˇ daꞈ ve, shu aꞈ beuꞈ daꞈ k'o nyi ma sha jaˇ k'o a lo, kanˉ te kanˉ g'a te ve hk'e le k'ai ve nyi ma sha ve le. Oˇ ve chi awˬ to awˬ piˍ k'o G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve le, nyi ma zuhˆ ve maˇ daꞈ hpawˇ, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve hpawˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve chaw nga e jaˇ ve awˬ to awˬ piˍ chi, nawˬ hui ma eˬ k'oˆ piˇ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve k'o, hkui k'oˆ leh laꞈ sheh g'awˬ laˇ chehˇ ve le awˬ to awˬ piˍ chi. Chi ve chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve, G'uiˬsha beuꞈ ve, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ to mehˍ tehꞈ ngaˬ hui ma na g'a laˇ law k'o, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ma maˇ paˍ k'ai k'oˆ ve, paˍ k'ai tuˬ ve chi haꞈ ve, maˇ paˍ k'ai laˇ k'o, maˇ g'aꞈ k'ai laˇ k'o, ngaˬ hui ma ve awˬ to chi peˬ pa la ve chaw tawˆ la ve. Oˇ htaˇ k'o nawˬ meh chaw hpaˍ k'ai laˇ k'o shehˆ peˬ maˇ gaˬ teˇ hk'e le tuˉ yehˬ kaꞈ chaw mui g'aw chehˇ buiˇ gaˬ leh a mui yaˇ-oˬ le. Oˇ htaˇ k'o nawˬ meh laꞈ hkehˇ chiˇ tuˬ laˇ kaꞈ, awˬ g'uiˬ suhˉ, awˬ g'uiˬ shiˉ le, suhˉ meh, awˬ g'uiˬ shiˉ ve awˬ hpfuhˇ suhˉ ve dawˬ ve chi beuꞈ awˬ k'awꞈ teh laˇ k'o awˬ g'uiˬ kaꞈ naˆ tawˆ e le. Chi hk'e ma te chi hk'e te pa laˇ le k'o, awˬ to awˬ piˍ dawˇ cawˇ leh te ve awˬ ceuˬ nawˬ hui ma pa leh, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw chehˇ a laˇ law k'o, awˬ to pa la ve k'o, chi chaw kaˬ lo gaˬ la ve le. Chi ve teˇ maˬ chi ve chi, ngaˬ hui chi hk'e te na g'a laˇ law k'o, awˬ to awˬ piˍ ve kanˉ awˬ to awˬ piˍ te gaˇ ve teˇ ceuˬ le le chi, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law mehˍ tehꞈ ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw peˬ ve pa ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a ve. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ htaꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi a nyi htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi awˬ Gaˍlaˍtiˆ kaˇ naˉ uiˍ ve 5 maˬ kaˇ naˉ 22 tehꞈ 23 awˬ hk'aw lo ca nyi a nyi law k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ law k'o, Gaˍlaˍtiˆ kaˇ naˉ uiˍ ve 5 kaˇ naˉ 14, 15 ngaˬ hui ca g'aw yehꞈ law k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Gaˍlaˍtiˆ kaˇ naˉ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ 22 tehꞈ 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve awˬ ceuˬ awˬ lawn oˇ kaˬ lo k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve chi Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ ve a pa taw leh, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi hk'a peu-eˬ hk'aˬ nyiˇ shiˍ cawˬ ve le. K'awˇ shiˍ cawˬ ve le. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˍ awˬ hk'e leh haꞈ pehnˇ ve, nyiˇ maˬ nyiˇ shiˍ teˇ shiˍ awˬ hk'e leh ha lehˬ ve, shehˆ shiˍ teˇ shiˍ awˬ hk'e leh dawˇ sha ve, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve leh dawˇ sha ve k'oˆ ve shehˆ shiˍ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha maˇ te laˇ, G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ k'o, hpehꞈ g'a maˇ g'a ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw G'uiˬsha maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ hpehˇ laˇ law k'o, ha lehˬ ve maˇ g'a le, dawˇ sha ve maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ leh meuˇ moˍ naˉ awˬ hk'aw hpehꞈ ve pa taw leh, dawˇ sha ve maˇ cawˬ, ha lehˬ ve maˇ cawˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ shehˆ shiˍ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ shehˆ shiˍ chi G'uiˬsha caˉ daꞈ ve kanˉ, G'uiˬsha te laˇ ve, G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Shehˆ shiˍ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui geh lo nawꞈ la g'a tuˬ ve leh, awˬ kaˬ lehˬ ve shehˆ shiˍ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma ve awˬ shiˍ le. Dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve leh, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, chi ve shehˆ shiˍ chi awˬ hk'aw leh awˬ chawˇ awˬ paˆ caˉ daꞈ ve k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ chehˇ kuiˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ geh lo tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ shiˍ hpehꞈ ve le. Chi ve shehˆ shiˍ leh awˬ leh meuˇ shehˆ shiˍ hk'e ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'a puiˉ ve chi, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to htaꞈ hteˇ lehˬ caˉ daꞈ ve shu htaꞈ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ mehˍ chi teˇ pawˆ le. Nawˬ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'a tuˬ ve chi shu teˇ g'aˇ nawˬ ca behˇ tiˍ laˇ kaꞈ nawˬ ca te maˇ g'a, nawˬ hk'aˇ nawˬ maˇ yuˬ tiˍ k'o le. Nawˬ k'oˆ a te ve yaw a te ve chi nawˬ hk'aˇ nawˬ mawꞈ k'aw maˇ cuˉ tsuhˇ law k'o, shu hk'aˬ hk'e ca te cuˉ tsuhˇ la, cuˉ tsuhˇ la, cuˉ tsuhˇ maˇ g'a. Chi pa taw leh, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'a puiˉ ve k'oˆ ve chi, nawˬ ma awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ shehˆ shiˍ G'uiˬsha caˉ daꞈ ve, awˬ kaˬ lehˬ shehˆ shiˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ geh lo caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ, awˬ leh meuˇ shehˆ shiˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve chi Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi awˬ hk'e leh, nawꞈ laˇ chi shehˍ hpaˇ awˬ hk'e leh Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ mehˍ. Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ hk'aw awˬ shiˍ chi k'awˇ shiˍ nawꞈ la ve leh, awˬ shiˍ chi k'awˇ shiˍ nawꞈ la ve k'oˆ kaꞈ, nawˬ nyi bon yaˇ te kaꞈ Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ kaꞈ maˇ nawꞈ law k'oˆ ve chi, chehˇ chehˇ leh Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ g'uiˇ leuˉ leuˉ oˇ ve ca te nawꞈ guiˇ tuˬ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ ve chi, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh nawꞈ la ve k'oˆ ve, nawˬ haꞈ shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu te ve hk'e le naˉ, nawˬ cawˇ a ve kaꞈ shu maˇ cawˇ k'oˆ leh, venˇbaˆ taˍ laˇ ve nawˬ cawˇ a ve kaꞈ shu maˇ cawˇ k'oˆ leh nawˬ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve oˇ hk'e htaˇ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve le. Dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ shiˍ chi nawˬ awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve chi, yawˇ hk'aˇ yawˇ nawꞈ la ve k'o, oˇ hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve Awˬ ha hpu shiˍ nawꞈ le. Oˇ, teꞈ chehˇ maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ ve kaꞈ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, yeunˇ hkanˍ ve awˬ shiˍ g'uiˇ leuˉ leuˉ ca nawꞈ tehꞈ k'oˆ ve, maˇ loˍ k'o nawꞈ leh maˇ ca te oˇ ve yoˬ le. Awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ nawꞈ tehꞈ ve yoˬ, maˇ cawˬ. Chi pa taw leh Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ chi chi hk'e le ve mehˍ laˇ. Chi pa taw shu teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ ca laˬ leh, oˇ nawˬ Hkriꞈ yaˇ te ve cawˇ Awˬ ha hpu awˬ shiˍ naˉ maˇ nawꞈ law k'oˆ laˇ k'o, nyi ma taˇ luˬ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ ha hpu awˬ shiˍ chi nawꞈ htaˇ nawꞈ ve mehˍ laˇ. Maˇ nawꞈ tuˬ loˍ law k'o maˇ nawꞈ la k'oˆ gaˇ ve. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'uiˇ tuˉ tuˉ lehˬ nawꞈ leh pfuhˇ tuˬ ve k'awˇ shiˍ g'uiˇ leuˉ g'uiˇ leuˉ pfuhˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh tawˆ la ve hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw chi hk'e le ve a shu venˇbaˆ ngaˬ hui htaꞈ taˍ laˇ puiˉ law k'o ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve chi hk'e maˇ heˆ tehꞈ. Peuˬ leh, Awˬ ha hpu biˇ ve laˇ, Awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ ca nyi nyi teˇ htaˇ, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ le. Chi pa taw leh Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, tawˇ yaw shaˉ yaw ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ve. Tawˇ yaw shaˉ yaw ve htaꞈ caˉ daꞈ ve le, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ shehˆ ceuˬ cawˬ ve. Te ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ve. Leh awˬ hk'e leh, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ve, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ le. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ca k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, hk'aˬ ma cawˬ law le tehꞈ k'oˆ law k'o, uiˍ ve naˉ le, uiˍ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Ciˇ ciˇ caweh caweh piˇ liˇ kehˇ kawˆ maˇ te k'oˆ, uiˍ ve htaꞈ ca k'oˆ, 17 ceuˬ hk'e Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ ngaˬ hui nyi gaˇ ve. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ leh 17 ceuˬ hk'e ngaˬ hui nyi gaˇ ve. awˬ kaˍ awˬ nu ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ha hpu ve awˬ lawn maˍ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ suhˍ ceuˬ teˇ maˇ 20 ceuˬ 30 ceuˬ pehˬ k'ai g'a pehˬ k'ai-o. Chi hk'e k'awꞈ pehˬ k'ai ve chi awˬ chi teˇ hkui ngaˬ k'oˆ tuˬ ve teˇ ceuˬ suhˍ ceuˬ ve chi htaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ceuˬ law k'o yawˇ nyiˇ ceuˬ shehˆ ceuˬ k'awꞈ te pehˬ k'ai ve cawˬ ve oˇ ve pa taw leh maˇ k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ suhˍ ceuˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve chi a yiˉ uiˍ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ ve chi awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ chi htaꞈ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ chi awˬ hk'e leh Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ piˇ laˇ ve chi nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ uiˍ la tuˬ, เสริมสร้าง le Htaiˇ hkawˇ k'o hk'e leh uiˍ la tuˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve chi awˬ ha hpu ve chi le. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, G'uiˬsha hk'aw uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ chi htaꞈ yehˇ leh te g'a laˇ htaˇ, uiˍ la ve k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ uiˍ la mvuh la ve awˬ mawˬ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi a yiˇ maˇ te. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui tawˍ baˬ law k'o, hk'aˬ hk'e te uiˍ la gaˇ kaꞈ uiˍ la maˇ la ve. Hk'aˬ hk'e te uiˍ la mvuh la gaˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la maˇ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ ceuˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ chi g'a leh, awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ chi ve hk'a dehꞈ yehˇ a laˇ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw uiˍ la mvuh la ve k'oˆ ve chi chaw tawˆ la ve, maˇ la ve le. Uiˍ k'ai ve, maˇ k'ai ve k'oˆ ve chi chaw tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ ca taˍ k'oˆ chehˇ ve hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ yaꞈ sheh k'oˆ chehˇ ve hk'e le, awˬ to awˬ piˍ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ a sheˍ pa taw, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ to chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ a sheˍ ve pa taw, teˇ pawˆ pawˆ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ taˍ laˍ taˍ piˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui taˍ laˍ taˍ oˇ ve g'a leh yehˇ k'ai yehˇ laˬ yehˇ laˬ yehˇ k'ai a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai la le k'o, hawˇ ngaˬ meh cheuˬ ve law vaˬ le. A, ngaˬ hk'e le shu te maˇ g'a law vaˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hkawˇ mlaˆ loˬ le. Ngaˬ law k'o ngaˬ tiˉ hpehꞈ ve, ngaˬ tiˉ te g'a ve chi nawˬ hui te maˇ g'a. Chi hk'e k'ai a leh meuˇ k'o hk'e leh G'uiˬsha taˍ mvuh cawˇ ve, G'uiˬsha taˍ uiˍ cawˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ cawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ yehˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve chi hk'e le hpehꞈ la ve le. Maˇ oˬ ve chi hk'e le k'ai ve leh, a teˇ hkui caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'oˆ k'ai laˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui na g'a sheˍ. Awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ htaꞈ yehˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ te cawˇ ve chi kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ oˇ ve htaꞈ pa taw leh pa haˉ k'awꞈ cawˬ leh awˬ moˍ hpaˆ ve kaꞈ oˇ kaˬ lo k'awꞈ tawˆ la ve k'o, awˬ lawn k'o na maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ a yiˉ te tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ chi awˬ hk'aw hk'e le cawˬ ve le k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ chi awˬ prophet ve taˍ laˍ taˍ le. Prophet ve taˍ laˍ taˍ k'oˆ law k'o, maˇ prophet a ma ve taˍ laˍ taˍ le le k'oˆ leh yaˇ ngaˬ chi hk'e ca dawˇ tuˬ ve le. Prophet k'oˆ ve chi ผู้เผยพระวจนะ Htaiˇ hkawˇ k'o le. ผู้เผยพระวจนะ k'oˆ ve chi ngaˬ hk'e le chaw huˉ a leh k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ caˉ daꞈ sheˍ mehˍ laˇ. Ngaˬ hk'e le chaw huˉ a leh k'oˆ chehˇ ve chi bon maˍ ve chi le. Aˬ htoꞈ ma te leh peu daꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, prophet k'oˆ ve chi laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ tawˆ la ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha te tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha chi hk'e te tuˬ oˇ hk'e te tuˬ ve laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hto piˇ, k'oˆ piˇ yaw piˇ ve htaꞈ yawˇ kaˇ leh tawˆ la ve, yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ, oˇ hk'e le ve chaw prophet ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ g'a ve k'o, prophet k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ laˇ leh chaw yaˇ htaꞈ hto paˍ. Paw hkuˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve, chaw yaˇ ve a loˍ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha hto piˇ paˍ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ paˍ peu daꞈ ve mehˍ le. Paw hkuˇ k'oˆ ve chi chaw yaˇ ve venˇbaˆ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hkawˉ paˍ. Prophet k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ laˇ leh chaw yaˇ hto paˍ oˇ hk'e le ve le. Chi pa taw leh awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ hk'aw ngaˬ hui ca nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ prophet ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw prophet ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ chi loˍ ve k'oˆ ve a yiˉ uiˍ ve, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tuˬ ve, neˉ hk'awꞈ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve, neˉ hk'awꞈ hpawˇ miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve, neˉ hk'awꞈ hpawˇ chi hk'e oˇ hk'e hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e te chehˇ ve G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ mehˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve oˇ ve teˇ pawˆ teˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ngaˬ hui geh tawˆ la tuˬ ve chi prophet loˍ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw prophet ve laꞈ shawˍ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ prophet ngaˬ hui ma g'a law k'o, ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha paˇ lo chehˇ htaˇ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve oˇ ve ngaˬ hui ma kaˇ leh ngaˬ hui ma yaw tawˆ la g'a ve chi ve chi prophet k'oˆ ve le. Prophet k'oˆ ve chi chi hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve. Prophet k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw prophet teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve kaꞈ maˇ cawˇ mehˍ laˇ. Awˬ lawn k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw prophet k'oˆ law laiˉ g'aˇ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le. Prophet k'oˆ law k'o laiˉ g'aˇ cawˬ cawˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha yaw laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve pa taw leh laiˉ g'aˇ cawˬ cawˇ ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ yuˬ tiˍ leh k'ai ve maˇ heˆ. Leh maˇ heˆ law k'o prophet k'oˆ ve chi G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ hteˇ kaˇ leh hto paˍ maˍ paˍ chi hk'e le ve laꞈ shawˍ le. Bon maˍ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ, liꞈ hpu maˍ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ mehˍ laˇ. Prophet ve taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve chi, bon maˍ ve liꞈ hpu maˍ ve k'oˆ ve chi, nawˬ aˬ htoꞈ ma maˍ tuˬ ve le, awˬ yanˇ yehˇ leh teˇ ha pa pa laˇ teˇ shiˉ shiˉ leh nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ leh g'a bvuhꞈ keu ve chi bon maˍ paˍ. Bon maˍ ve chaw le, Liꞈ hpu maˍ ve chaw hk'a g'a gu hehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ pawˆ lawˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi hk'e maˇ heˆ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ bon lawˬ chehˇ a ve hk'aw nawˬ laꞈ shawˍ cawˬ ve pa taw G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve teˇ pawˆ teˇ nawˬ tu la leh k'oˆ g'a ve yaw g'a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ hto g'a ve, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve oˇ hk'e k'oˆ ve tehꞈ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh aˬ meh teˇ hkui awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ cawˬ shawˍ le ve laꞈ shawˍ, awˬ ha fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve, สังเกตวิญญาณ le. Awˬ ha fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve oˇ ve cawˬ sheˍ. Awˬ ha fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw loˍ jaˇ teh tehˬ ve. Maˇ heˆ law k'o yaꞈ shi taˇ pawˆ lawˇ hpehꞈ k'oˆ ve laꞈ shawˍ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ yaw laˇ ve tu leh yaw ve, chi hk'e le tu leh yaw laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chi, awˬ ha fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve สังเกตวิญญาณ chi ve chaw chi ve teˇ g'aˇ cawˬ bon k'awꞈ lawˬ leh k'awꞈ g'a nyi ve yawˇ yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ ve chi, awˬ tehˬ yoˬ laˇ, G'uiˬsha geh laˬ laˇ maˇ heˆ laˇ, maˇ heˆ leh neˇ geh laˬ ve laˇ, oˇ hk'e le ve k'awꞈ g'a nyi ve mehˬ. Maˇ heˆ law k'o hk'e leh, a loˍ haꞈ te leh yaw tawˆ la ve kaꞈ cawˬ ve k'o teˇ pawˆ dawˇ jaˇ leh le yaw hk'aw yaw, oˇ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve k'oˆ leh yaw tawˆ la ve kaꞈ cawˬ ve. Chi hk'e le ve pa taw leh ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ chi awˬ bon cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o, awˬ ha hpu awˬ tehˬ tehˬ G'uiˬsha maˇ yaw laˇ kaꞈ, yaw pawˆ lawˇ hpehꞈ hpehꞈ pa taw leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma hk'aw awˬ vuiˬ cawˬ ve shu hkanˍ chehˇ ve a g'a mawˬ ve pa taw yawˇ hk'aˇ yaw k'ai ve cawˬ ve k'o, awˬ ha hpu taˍ laˍ taˍ maˇ heˆ kaꞈ le. Chi hk'e pa taw leh oˇ hk'e te laˇ k'o leh meuˇ k'o pa haˉ tawˆ la ve. Chi pa taw leh awˬ ha chaꞈ nyi paˍ chi yawˇ yaw chehˇ ve chi awˬ tehˬ laˇ maˇ heˆ laˇ ve chi k'awꞈ nyi tuˬ loˍ ve teˇ pawˆ htaˇ, missionary teˇ g'aˇ le, aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ maˇ k'oˆ le, a meh teˇ hkui k'awꞈ k'oˆ k'ai jaˇ k'o hk'e k'ai. Missionary teˇ g'aˇ bon maˍ chehˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai ve le, a lo yawˇ bon maˍ ve chi awˬ hk'e leh hehnˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ bon maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ k'oˆ chehˇ ve yaw chehˇ ve chi hehnˇ jaˇ ve chi, awˬ ha chaꞈ nyi puiˉ ve laꞈ shawˍ g'a paˍ bon lawˬ leh nyi a nyi ve teˇ htaˇ, neˇ yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ leh yaw chehˇ ve oˇ hk'e le ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve law ce. Chi pa taw leh, bon lawˬ leh g'aꞈ ve teˇ htaˇ bon maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ oˇ ve pfuhˍ e ve le hk'e teˇ kaꞈ, oˇ ve k'aw jaw hk'oˆ huˉ leh bon maˍ chehˇ ve naˉ. Awˬ lawn k'o yawˇ htaꞈ neˇ yehˇ leh neˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e maˇ fuiˍ daꞈ maˇ pehˬ daꞈ g'a law k'o, chi hk'e awˬ ha fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e maˇ cawˬ law k'o, chi ve meh awˬ tehˬ tehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve laˇ, maˇ heˆ leh chi meh yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ suhˍ shaˍ caˉ daꞈ leh k'oˆ chehˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh chi ve meh neˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve laˇ, chi hk'e le ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ ve taˍ laˍ taˍ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve k'o, awˬ lawn k'o pawˆ lawˇ hpehꞈ hkawˇ chi a yeˇ uiˍ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve k'oˆ law k'o hk'e leh, teˇ g'aˇ kaꞈ tawˇ yaw maˇ g'a ve le. A laˇ, a lo nawˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'e mehˬ, nawˬ na laˇ maˇ na laˇ k'oˆ ve, nawˬ maˇ na k'o nawˬ lehˬ G'uiˬsha uˉ k'oˍ heh ve G'uiˬsha ciˍ yaꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ law k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ tawˇ ca shaˍ maˇ hpehꞈ k'o, yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi G'uiˬsha geh ve laˇ maˇ heˆ laˇ chaw ca shiˍ maˇ g'a ve le. Chi pa taw leh awˬ ha htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a puiˉ ve laꞈ shawˍ oˇ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve. K'oˆ chehˇ yaw chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ laˇ k'oˆ ve chi hk'e fuiˍ nyi tuˬ ve le. Taˍ laˍ taˍ cawˬ ve chi ve kaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e law k'o hk'e leh pawˆ lawˇ hpehꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o tcuh yaˇ le, tcuh yaˇ. Tcuh yaˇ k'oˆ laˇ law hk'a dehꞈ dehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ la ve, a hk'aˬ laˇ htuˆ k'oˆ laˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a mawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a tcuh peuˬ g'aˇ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ tcuh yaˇ. Hk'e k'o chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ chi ve chi maˇ awˬ ve teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ca tawˆ la le. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve taˍ laˍ taˍ leh, tcuh yaˇ ve taˍ laˍ taˍ chi htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ mehˍ laˇ, taˇ yuˬ hk'awꞈ daꞈ, taˇ yuˬ pehˉ daꞈ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ pawˆ lawˇ hpehꞈ ve taˍ laˍ taˍ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ tcuh yaˇ ve taˍ laˍ taˍ, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ saˍ laꞈ maˇ heˆ k'o Liꞈ hpu maˍ ve le. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ maˇ heˆ k'o Liꞈ hpu maˍ ve chi hk'e le ve taˍ laˍ taˍ. Awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ law, uˉ peunˍ ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ le, uˉ peunˍ ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o, ga piˇ paˍ le, ga piˇ paˍ, ga piˇ ve taˍ laˍ taˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ law k'o hk'e leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve taˍ laˍ taˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ law k'o hk'e leh, aˬ htoꞈ ma ve taˍ laˍ taˍ le k'o, awˬ ceˬ te ve taˍ laˍ taˍ. Ga piˇ ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ leh hk'e leh awˬ ceˬ te ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ chi k'awꞈ pui daꞈ mehˍ laˇ maˇ shuˍ daꞈ, taˇ g'awˆ hk'awꞈ daꞈ leh, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ shaˍ tiꞈ piˇ ve taˍ laˍ taˍ le. Shaˍ tiꞈ piˇ ve taˍ laˍ taˍ nawˬ tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve bon hk'e te lawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw, teˇ g'aˇ tu la leh shaˍ tiꞈ piˇ ve taˍ laˍ taˍ cawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ tu la leh tawˇ yaw laˇ ve chi, oˇ ngaˬ chi hk'e te k'oˆ dawˇ chehˇ ve, ngaˬ chi hk'e k'oˆ a k'oˆ dawˇ chehˇ ve chi maˇ cawˇ ve law tehꞈ teˇ pawˆ teˇ yawˇ shaˍ tiꞈ g'a ve le oˇ hk'e le ve. Maˇ heˆ kaꞈ nawˬ k'oˆ chehˇ yaw chehˇ ve chi maˇ cawˇ mehˍ teˇ pawˆ teˇ shaˍ tiꞈ g'a yawˇ yaw laˇ k'o, awˬ lawn k'o yawˇ hk'e leh shaˍ tiꞈ piˇ ve taˍ laˍ taˍ yawˇ cawˬ ve pa taw leh chi hk'e le ve le. K'o, awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai k'o, ha k'aˉ ve taˍ laˍ taˍ, ha k'aˉ puiˉ ve taˍ laˍ taˍ, ha k'aˉ puiˉ ve chi kaꞈ taˍ laˍ taˍ mehˍ laˇ. Nawˬ htaꞈ htawˆ keu laˇ, nawˬ htaꞈ deˇ keu laˇ, nawˬ htaꞈ dawˆ keu laˇ chehˇ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ ve k'oˆ yawˇ htaꞈ nawˬ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ, maˇ k'awꞈ te piˇ, nawˬ yawˇ htaꞈ ha k'aˉ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu piˇ hk'e le ve le. Awˬ pa-oˬ, chaw chi ve teˇ g'uiˬ yawˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ maˇ shiˍ pa taw venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'o ha k'aˉ ve yawˇ mvuhˇ ve aꞈ. Hk'e nehˬ hk'e ca dawˇ nyi kanˇ paˆ paˇ leh haˉ pui shiˍ teˇ hpehꞈ peuˬ mvuhˇ kuˇ g'uiˇ g'uiˇ leh te teh sheˍ mvuhˇ ngaˬ ca htaꞈ keu la k'oˆ cawˬ le kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi ha k'aˉ ve, ha k'aˉ ve k'oˆ ve chi hk'e le ha hpu hk'aw ve taˍ laˍ taˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, ha k'aˉ maˇ g'a ve aꞈ ha k'aˉ g'a ve k'o, Shu hk'e law k'o cawˇ a ve chi chi hk'e k'ai kaꞈ cawˇ a ve chi paˇ chi hk'e k'ai cawˇ ve suhˍ naˉ daꞈ chi ma awˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ni maˇ ha k'aˉ g'a ve yawˇ htaꞈ ga piˇ g'a ve ha k'aˉ ve chi ve chi taˍ laˍ taˍ mehˍ laˇ. Taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve chi chi hk'e le ve ha k'aˉ ve taˍ laˍ taˍ. Tawˇ yaw laˇ k'o, cuˇ yiˍ piˇ g'a ve taˍ laˍ taˍ le. Tawˇ yaw laˇ k'o cuˇ yiˍ piˇ g'a ve taˍ laˍ taˍ. Htaꞈ ma daꞈ hk'e te yaw chehˇ mawˬ dawˇ kaꞈ, yawˇ yaw laˇ k'o shu teˇ g'aˇ awˬ pon oˇ yoˬ law le. Ngaˬ oˇ hk'e te g'a dawˇ ve chi maˇ heˆ law, chi hk'e te k'o hpehꞈ ve law tehꞈ yawˇ teˇ pawˆ teˇ cuˇ yiˍ g'a ve le. Cuˇ yiˍ piˇ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawnˍ leh shiˍ puiˉ ve, shiˍ puiˉ ve laꞈ shawnˍ taˍ laˍ taˍ le. Shiˍ puiˉ ve laꞈ shawnˍ taˍ laˍ taˍ, yonˍ ve laꞈ shawnˍ taˍ laˍ taˍ. Maˇ heˆ kaꞈ yonˍ ve laꞈ shawnˍ le, awˬ ha hpu ve, awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ naˉ. Yonˍ ve laꞈ shawnˍ, yonˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ shu k'o hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ, chi hk'e ca te maˇ g'a taˍ k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ k'ai g'a tehꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi pa taw yawˇ yonˍ ve hk'e le hpehꞈ la g'a ve oˇ ve chi laꞈ shawnˍ mehˍ le. Oˇ ve kaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yonˍ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laꞈ shawnˍ, yonˍ ve laꞈ shawnˍ cawˬ ve leh yonˍ ve laꞈ shawnˍ maˇ cawˬ ve chaw k'awꞈ pui daꞈ ve. Oˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha kanˉ yehˇ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e le ve hk'e k'o hk'e le, yonˍ ve laꞈ shawnˍ leh chaw naˬ haꞈ shaˉ piˇ g'a ve laꞈ shawnˍ, hk'e law k'o anˇ tuˬ te g'a ve laꞈ shawnˍ le, awˬ ha teˇ hpaˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve laꞈ shawnˍ, tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ yaw ve laꞈ shawnˍ, tawˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ g'a ve laꞈ shawnˍ, chi ve teˇ ceuˬ suhˍ ceuˬ chi awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ taˍ laˍ taˍ hpehꞈ ve. Teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi law k'o kaꞈ, awˬ yanˇ g'a yehˇ ve awˬ ceuˬ le chi pa taw leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw taˍ laˍ taˍ chi ve teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e k'ai ve hk'aˬ hk'e te ve a shu htaˇ ngaˬ hk'a chehˇ chehˇ k'oˆ le, oˇ ve pawˇ lawˇ hpehꞈ ve laꞈ shawnˍ taˍ laˍ taˍ teˇ maˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui teˇ pawˆ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo caˉ leh tcuhˉ ehˍ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi leh, aˬ, chi hk'e law k'o chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi chi hk'e law, aˬ, hk'e k'o shu laꞈ shawnˍ g'a k'o chi hk'e ve law, aˬ, shu laꞈ shawnˍ g'a chi hk'e hpehꞈ ve chi hk'e, aˬ, chi hpaˇ laꞈ shawnˍ cawˬ ve law, aˬ, oˇ hpaˇ laꞈ shawnˍ maˇ cawˬ ve law k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ la g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ daꞈ le. Chi pa taw leh, awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ maˇ heˆ k'o awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ, yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la mvuh la tuˬ, awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ chi teˇ chi suhˍ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ yoˬ le. Pawˇ lawˇ hpehꞈ, tcuh yaˇ, saˍ laꞈ maˇ heˆ k'o bon maˍ paˍ le, uˉ peunˍ ve laꞈ shawnˍ, ga piˇ ve laꞈ shawnˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve laꞈ shawnˍ, awˬ ceˬ te ve laꞈ shawnˍ, shaˍ tiꞈ piˇ ve laꞈ shawnˍ, ha k'aˉ puiˉ ve laꞈ shawnˍ, cuˇ yiˍ cawˬ ve tawˇ hkawˇ yaw puiˉ ve laꞈ shawnˍ leh shiˍ puiˉ ve tawˇ yaw g'a ve laꞈ shawnˍ, yonˍ ve laꞈ shawnˍ, naˬ ve htaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve laꞈ shawnˍ, anˇ tuˬ te g'a ve laꞈ shawnˍ, awˬ ha fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve laꞈ shawnˍ, tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ yaw ve laꞈ shawnˍ, tawˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ g'a ve laꞈ shawnˍ, chi ve teˇ chi suhˍ ceuˬ chi awˬ hk'aˇ leh awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ piˇ leh yawˇ ve awˬ to uiˍ la tuˬ, yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon chi ve teˇ hpaˍ yehˇ ve yoˬ. Caˉ leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi ve caˉ daꞈ leh tcuhˉ ehˍ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ daꞈ le. Hk'aˬ hk'e le ve le, hk'aˬ hk'e ve te le tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ daꞈ ve. Teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw hk'a biˇ hk'a lawꞈ hk'a sheˆ cawˬ chehˇ ve leh, nawˬ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ ve htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu keunˍ daꞈ ve hk'e le taˍ laˍ taˍ piˇ laˇ leh, nawˬ ve kanˉ awˬ pon, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chi a laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ na g'a la tuˬ awˬ pon daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ. Tawˇ yaw laˇ, dawꞈ laˇ, htawˇ laˇ, nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve laꞈ shawnˍ taˍ laˍ taˍ chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ yehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chi a laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ponˬ la ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ la peuˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nyi ma hk'aw dawˇ huiˍ gaˇ huiˍ chehˇ ve, nawˬ ve a loˍ cawˬ ve shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chi a laˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh hk'aˬ hk'e te tuˬ dawˇ maˇ g'a leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma luˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ gu teh taˍ ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ hk'aw g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la leh nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chi a laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh keunˍ daꞈ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.